people. So masiku apitawo nazalemba pa page panga kuti no by public demand magazi ambira kumafusa kwambiri kusa ku prison. Pali ma misconceptions, komanso pali ma misinformation, komanso anthu ake they just need clarity. Ma amene zimakhalira. So I decided kuti let's be sharing these things. Choyambirira I'm not the PRO. Ndeba makama issues ena zoti zachitika ma sensitive zoti wakuti zinakhala bwanji wakuti zinakhala bwanji nanga zinatere izozo sizanga izozo ndaza PRO because I don't speak on behalf of the department anymore. Ndenga mfuna inquiry mfuna pange inquiry for specific individuals kuti zinarani izozo sineyo simbali yanga. Mine just sharing the information which is shareable, which is allowed you can share kuti mwina anthu azidziwa, because sharing information sijolawika koma speaking on issues on behalf of the department is also the mbali yanka. So make sure that when you're asking questions, don't target individuals. What would you done? Is also singa. Then my guys anafusa mafuso ambiri komano bali bwana Tambanda, or this Tambanda anafusa very substantive questions that ndiambe kupanga attend zimene zozo anafusa mafuso monga akuti how prison sentence is calculated. Others say days and nights are calculated separately, so that one sentence to save 6 years ends up saving 3 years. So once someone is given a sentence per code batch, 5 years, I mean, some determinate sentences. Ndeuti awawa ndi kubatula ngati sentence ya death sentence, death sentence. Life sentence. For death sentence is still there. Kuti muthu akanyongedwe ngakhale sakumanyongedwa. Life sentence awo sima determinate sentences. Ma determinate sentences ma sentence amene awuyenda kuti uyu walero azatuluka siku lakuti. Koma life sentence death sentence kuti suzatuluka. So zimenezo sitima zipangaso kalikeni padera. Koma no ma sentence enawa. Manslaughter ni makani sentence. Rape globally blah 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 blah. Now what happened? Akampasa muntu, let's ampasa 9 years. Bakodi baja akabwera ku prison. It's like if you ninka we enter into a contract. De tima muchosera remission. 1/3 sentence. So you understand 1/3. 1/3 ngati 9 years ndio aseva jani? Aseva 6 years, right? So that is not half. That mean half sila bwana wa kuti mwina wake ndoti makhala ngati half usiku ndisiku lina masana ndisiku. That is not half. It's just 1/3. 9 days ndekuti 6 koma force remission yo 1/3 amachosera kuyambira amene ampasa mwezi kupita kusogoloko. So 30 days above below they ameno amapasa 1/3 imakhala ngati contract. It should be end. Ne nkaidi akwena kuti abange behave bwino kwambiri kuti remission ija ikhale sustained. That's why ikaidi amakhandi malamulo ena amena uzipanga izi. That is why ena again in the course of serving their sentences amatha kuyiluza 1/3 ija chifukwa choti mina ama misconducts and so forth. So chief commissioner general ni mphamvu zo muchosera munthu akumamuchosera akamapalamula bamuchosera so majani ma remission ya jam, you see. Matamutekela sumuna ku court ngati muna anathawa anatani, so pali malamulo ake. Koma the thing is amamuchosera timati 1/3 of the sentence, not kuti siku limodzi timaliwerenga kawiri. Ndiye pali akaswiri yake tosafe timaphunzira, koma pali akaswiri yake amene amayikidwa mu office ya reception ija amene ntchito yawo ndi imeneyo. Ma sentence abwera koma panga calculate kuonesa kuti munthu uja tumpasa sentence yoyenerera. Ndiye kuti zimachitika nthawi zina anthu amawerengera kuti munthu uyu amene wakhala zaka 20 koma zopezeka bwanji pa 11 years munthu watuluka. Ku prison kuli chinyengo. Zachine jano zijafuka zimango majini zimakhala ndalama ayi. Maka kuti anampasa munthu uja anampasa let's say anampasa 9 years ija. Anampasa 9 years remission inachosapo 3 years. You see? Anakhala ndi 6 years. Ali nkati mwandime a president mwina amazachosera mwina majeno amnesty mwina amuchosera 3 months nthawi inake ya Easter mwina teneka sana machosa anamuchosera mwina so let's anali 9 years 9 years ija yes anasandi 6 years ndiye amanchosa mwina tima 9 months tima 6 months tima jani zimene zijazi ansamazi werengesera even now court
amakauti ndawo asakuzisata aso kuti munthu yakuyenda motani ndi munthu jamatauza peza mwina watuluka area than nthawi imene anthu mumawerengesera ndi anthu ena amazonoka ndi chinyengo koma sichimakhala chinyengo. That is why zimafunika kuti no ngati mukayikira just inquire kuti zinakhala motani. Funso lachiwiri bwana Tambanda, are inmates allowed to cook their own food if they don't like the food you guys provide? They are not allowed to cook their own food. I understand it's tabwesa chipwirikiti. For example, maula jandi akaidi 3,000 chakuti. Ajina Zomba 2,000 chakuti. Ajina Blanta RS as the picker. Which resources? Look at the bills, electricity bills. Singawanizi. As pick up, don't have the capacity you can allow kaidi RS kuma pickers of zomwe agofuna. They are not allowed. One is a control measure. We have to be prudent in the way we manage my resources, especially financial resources. Edi? Komanso, istabwelesa ndakuti rubini kuti masiro mujande kuti muzikhala jani. Mahoti plate machani sezingatheke. You know, so on that basis, they are not allowed. Koma pamakhala mwina akaide ena kamene kuti they have been certified mwina ndaji patala kuti wena zakudya izi ndi izi. Koma family you can't provide. You understand it? But then they have capacity. They are allowed not to cook for them to cook themselves. Komando ezikapika beku kitchen kuti akaidi amapika kuja amene anasankhidwa ndi department ama Tanzania ma officers atamapika zakudya zawo kumene kuja on that arrangement with that you know my recommendation ina achipatala chanchani kuti atama panga. That is why akaidi amalolidwa kuzaonedwa kuzapasidwa zakudya zomwe zimayesedwa chanchani zomwe mina zomwe ifesi matakwa panga provide. Suffice to say kuti palibe nkaidi amene amalesedwa kudya ndalama zake ani kati mwandende. You understand? Because ngati ndalama zinali ndi milandu court imene alizipange freeze amland koma ngati oseva sentence ani ndalama kena kumaja koma then we can't allow them to be cooking bawoka ayi komanso just zisabwesa chibwirikiti koma ngati pala arrangement inake kuti muna ani mavuto enake mwina ene ani masazi ani chani masazi ajande yaona uyu zakudya isingatheke koma mwina ndi capacity abaleka mambwesera ku kitchen konkuja. So the cooking has to be controlled. Sabwesa mavuto utapeza moto wayaka ndende Mozambique panopo mwina zita yaka. So kuwapanga protect akaidi upanga protect resources aboma ngati magesi fat ndama zambiri zimalowa ku magesi kujosadi masewe because panopo ngani yoti kupanga protect environment we all encourage to use ma electric pots osati nkhuni. Na imagine RS azikuse chino magesi akula it can be more expensive to keep them. So briefly, I would like to answer your question like that. Prison sentence with hard labor. What constitutes hard labor? What constitutes hard labor? Of course, you know, you see, now that's what the Constitution says. Agama manga, hard labor. But then there's also a contradiction with the Bill of Rights. That's why Banobo, as we are embracing this paradigm shift from prisons to corrections, you do see, hard labor. Ndi chintu chomwe sichikufunika so panopo because our the strategic direction we have taken the correction ideology ndiona kuti anthu ati asinthe. They are not here now to be punished. It's not about retribution, it's not about punishment. It's about now imparting into them my skills and then kuti akabange survive kunjako. It's about behavior change kwa muntu. So muntu sunga musinde muntu jakulangidwa. So I have to emphasize could this element of hard labor is phasing away. So I wouldn't be here defining now what constitutes hard labor because now we're not into hard labor. Because even in malimidwe yokoma tukupita want to do mechanization, want to mechanize kuti kaida samakandi kaso kwambiri because if you send kumpisa muntu ulimo bwino ulimo makono siwa kaso. It's about mechanization. So that's why we see department panopo ikugula ma tractor majani would like to go into full mechanization ya ulimo watu. Kodi nkaidi uja as choni ngachaka akaphunzireko osati kuti akamve kupwete kaso kumene kujako. So the hard labor thing we should be discussing about it now in this era as we're transitioning from prisons to corrections. So that's why barizina ndizina zikuena kuti zisindebe. Even our new act is not mentioning about the hard labor thing. You know, it's not there because we are not supposed to be doing as many as also. Wait, guy. Yeah, you see. So the hard labor, so we should not be even be defining what hard labor is. If as officers, we're not even interested now to know what is hard labor because it's something that they're taking away from us. Mindset change to you could talk about hard labor to reformation.
are inmates allowed to choose where they will serve their sentence, like one choosing to serve at Mzimba prison? No, inmates do not have that latitude, because ndende zatu is classified. That's why we have medium prisons, of maximum prisons. It means the nature of Akaidi amenity masunga also depend on the security threat that they present. Muntu wa 20 years amapeleka security threat ekulu kwambiri than mwina wa 3 years. That's why Akaidi oti anali ku maximum nthawi inake kaida tapeza kwa mangidwa koma ndo kuchitipa koma tsankhala kuchitipa tifanya sentence yake ndi apita ku Nzuzu prison. Apita kuzomba. The more he's serving the sentence, the more the sentence is getting reduced. Ndizaka ndo threat yake makaya kujepa. That's why mata kumamusuntana uta reintegration policy yathu imafuna kuti kaidi akamaliza ugaidi wake akakhale kufupi ndi kwawo. Ndeti mata kumamusuntana kwawo kuti interaction yake ndi anthu akwawo ikhale kuti no frequent kwambiri akumacheza kwambiri anthu akwawo ndi committee yakwawo kuti no kumpanga prepares is about to be reintegrated into the society. Then kaidi sama sankha komano tinindo ndomeko ya classification of prisoners. So amampanga classify kuti akaidi imene alili wapalamula kuno kudidza atasevera padeza pompa. Koma uyu ndi sentence yake imene ilili uyu apite kuti apite ku Lilongwe, uyu apite kuzomba. So and meneso zima khalira komanso kuti mwina nkaidi uyu afuna ayambe formal education padeza palibe school tipange bwanji koma kuti school ndi kuti ku Lilongwe prison nena mati kumaula kumene cho kuli school apite ku school, you see. Ya ngati akaidi achizimayi ali ndi ndende zawo designated kuno ku Central Region, ndende yawo ndi Kachere. Uyu ampanga convict kunoko palibe rehabilitation program yonse yomwe tingampase munthu amene uyu apite no ku Kachere azikaphunzira zina ndi zina. So malinga ndi mlandu wake, malinga ndi zomwe kaidi jamwina akwena apange benefit mu ndende ndi maluso amene angaphunzire pa ndende zomwe zopanga offer maluso ngati amene apite kumeneko. So kaidi has no liberty to choose kuti ineyo ndikasevere ndende yakuti ayi koma ifeyo timamupanga assess munthu ja ndikumpanga classify mwenelera kuti no at least apange benefit ina chake sentence yake ikamata. Lastly, bwana Tambanda, how do inmates qualify for presidential pardon? What's the criteria? Iso imabweresa controversy kwambiri nani ya pardon. So choambira the constitution imampasa mphamvu president kuti atautulutsa nkaidi winalisa amene yakufuna mati presidential prerogative chanet as an act of mercy. Komanso constitution omweyo inaona kuti apa kalebe chani advisory committee on the granting of pardons. Kuti zimthandiza president kusankha chani kodi kusankha akaidi kuti awawa akupanga qualify kuti mutani mu tautuluka. Ndi inabwesa ma guidelines ndi milandu ing'ono milandu ing'ono ngati mwina ampali milandu ikulu ngati achina levi ajani milandu ikulu ajina amdrobali aja mada, you see, zamani slaughter aja asoni milandu ngati yokuza malibino imeja constitutes milandu ikulu ona ndebati milandu tina titoti nabankhuku no nangula dizana defamation blah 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 imene jai nde anaipanga categorize milandu ija. I want to go into details. So what happens, committee major is chaired by the Minister of Justice. Yeah, most makaso ma minister yena Minister of Gender ndi yena amene amaigamo yama ndingo muri ma cabinet ministers mna attorney general muri I think director of public relations chanchani. So what happens is funa kuti akhulukire akaidi aja ndi kuti committee ja the president of the committee amapanga communicate ngati ku prison authorities a president akhulukira akaidi mautumwa kuti ndeno malinga ni ma guidelines we need that list by tsiku lakuti, understand. Ndeko prison kujako ama trusa so message kupita mu ma station our officers in charge pali easy, can you work on this list? Nde ifeyo ma station we do work on that list, we work on that list kuti upanga miti ma guidelines omwe atipasa kujako. Now pa station tikamapanga tikamaliza tipanga submit ku headquarters. This is now we have to understand bwino
ngati ne officer in charge wa prison ndeka singangopanga submit list ichi ndima ona ndikapanga prepare list ichi timaitumiza so ku police anzathu ku police understand officer in charge wa ku police and their team amaona so list ichi amene message nali ife tikutumiza ngati za prison. I'll give example of the prison tuoneleni anthu amene asanga ndo yenerera also have give them access to my files kanda saidia agenda intelligence search ama so papa bwana osi ine ndidinda awo siso police amadinda checks, those are checks and balances, due diligence taonerana bwana ikupita ndo kumene kujako sangakala ndile yopanda kuti awo si police atani ayiona maso ndo tanza advantage satani ayiona then top command yathu imakakhala basi top command ya prison imakhala basi ndikaunika so ma submissions wose fatika matumiza zina la munthu lija timatumiza so ni mafailo ankaida acha my committee balance and so forth akaziunike anzatu abwana aja samakhala apa ngaso invite anzatu ICID aku police maso anzatu intelligence akulu this is what we need to submit to committee presidential not advisory committee on the granting of pardons. Akamaliza zijazi osaonerana zimapita ano ku committee kuja zikava ku committee kuja naonso amakaona kuti kodi ifeyo tapanga follow ma procedures amene akufunikawo. Akamaliza they do recommend to the president amalinga ndi process tapanga kuti the president now has the final say akampanga brief akavomereza then kumatuluka no memo ija ndumwe amazana kuti president akhulukira awa ndi awa. So nthawi zina zimene zimantimanya kuti fanye ma prison athu anadzadza kwambiri timathamwina kupemphaso ifeka prison mene zilimu fa commissioner general atakupempha kuti mwina kwa minister kuti fa malamulo amalola kuti mwina akaidi ina mutacho sa mwina 3 months milandu ing'ono titakupungula ku from zaza kwambiri ni zimata uchitika meje ndama general amnesty imene ima panga khuza nzathu amene akuserve ma sentences ndeba kadibo faja general public out clear ayi mutusa kwambiri anthu wakuti mwendani ndanamba kumasankhaso milandu general amnesty imachosa so milandu ina imapanga milandu ina ngati arson milandu yocha manyumba milandu ile sokuza kupa maalbino kuzuza maalbino milandu ya lepi burglary armed robbery death which I mean murder life sentence akalabo manslaughter milandu ija ambiyambira na hizo sapo ya general amnesty inakaba milandu ochepa kwambiri yuti amapanga benefit. Yeah, so you do see kuti process ndio vuda kuti even ngati neyo sindi ibanga abuse ndio vuda so even kuti anthu ujina ya ibangibwa abuse. I tell you mazodi malamulo amalola nkaidi kupempha kuti mundipange baduni pazifuka zawo zakuti zinthu zimene zazeti zimakafika committee yaimakazipangaso so discuss kuti wakuti wapempha kuti mundipange baduni. I want to mention names mundipange baduni and those things are minuted. Ndeba mabezonda kuzina anthu ena ake ngavada access to minister ngata manager ndumuva ya prison unafuna mtuluse wakuti yayi they are supposed to be discussed. What has been discussed at that level has been minuted, but doesn't mean that one has been approved. You understand it? It has to be in the records. Kuti nakambira naizi and committee so imanera no winga kawa bemba alibe malizo zimpange pardon. So Mr. President don't pardon that this person. However, the president is the final the final assay. Otherwise izizi ndizomwe mwina ninga yankebo zamene zimakhalia. Some of these things tizi tiona be mafuso amene abwerawo koma I'm still emphasizing kuti don't ask me zokhuza munthu wina wake kuti wakuti anatuluka bwanji. What I'm giving, this is just general information yomwe anthu mwena kuti mzani muzidziwa, because knowledge is power. Sometimes anthu argue mulimbo because sometimes we read the comments on the Facebook, we're like, hey gentlemen, it's not like that. Otherwise, for now, goodbye.